আমি শুনতে পাচ্ছি না কেন জানি। তনিমা আনমিউট করো। তনিমা আনমিউট করো। Sorry. Good morning. Welcome you all to Zoom-based CME of Radiotherapy Department, Dhaka Medical College Hospital. Today's session will be chaired by our head of the department, Professor Shapon Kumar Bandyopadhyay sir, and co-chaired by Associate Professor Rakibuddin Ahmed sir. Today we are very fortunate to have a distinguished guest as a speaker among us, Professor Sheikh Nurul Fattah Rumi sir. He is the head of the Department of ENT, Dhaka Medical College Hospital, and sir is going to talk on nasopharyngeal carcinoma. On behalf of Radiotherapy Department, we welcome you, sir, and thank you very much for giving us your valuable time. Now, with the permission of chair, I request Professor Rumi sir to start his presentation. Thank you, Tonima, for your introduction. It's my great honor and pleasure to be you with all. I'm really obliged to my dearest friend, Professor Shapon Bandyopadhyay, the dynamic professor and head of the Department of the Radiotherapy, and also other colleagues of the Radiotherapy Department. Actually, as the latest, as the notice came lately, I'm very much unfortunate that most of the ENT doctors, they have not joined. When I received the poster, I posted in our group, educational group, but they are not still joining so far. But I cannot wait for with this time. Let me begin my discussion. It's just sorts of open discussion. Today, the permission of the chair, I want to start my discussion. Today we'll discuss about nasopharyngeal carcinoma. Nasopharyngeal carcinoma, it is very rare in the Western country, especially America, Canada, Europe, but very much common in the China and Southeast Asia, even in Bangladesh and India. I want to present a slide show. Let me check it. It will give me time. Dear friend, can you see the slide? Yeah, sure. Yes, sir. Yes, sir. ঠিক আছে, myself, Professor Sheikh Nurul Fattah Rumi. This is the classification of the tumors of the nasopharynx. Actually, the basic one important thing I want to say, nasopharynx is a very close cavity behind the nose, which is very difficult to access. Clinically very tough for access. Traditionally, we perform the posterior rhinoscopy to see the nasopharynx. We see the nasopharynx with a posterior nasal space mirror. We call it posterior rhinoscopy. Very difficult one. But nowadays, scenario has changed. We have lots of nasoendoscope. Nasoendoscopes are rigid as well as flexible. Flexible nasoendoscope, very simple and very easy to see and examine the nasopharynx. Most important disease of the nasopharynx is the adenoid. Because every time we do X-ray nasopharynx lateral view in young children, it is very common in the young children adenoid, which disappear usually after the age of the 18 years. Another important disease is the nasopharyngeal angiofibroma, NPA, nasopharyngeal angiofibroma,
that occurs exclusively in the male, only in male and teens, 13, 15, 19, like this, with huge bleeding, epistaxis, only for male. It is NPA. And the third most important is the nasopharyngeal carcinoma, NPC. There are epithelial tumor, benign and as well as malignant, and mostly important is nasopharyngeal carcinoma. Swapon, when I have enlarged the view, can you see it? Yes, sure. হ্যাঁ হ্যাঁ অবশ্যই দেখা যায়। Okay, thank you. The most important is the nasopharyngeal carcinoma. Less important is the adenocarcinoma. এটি তো বলছো তুমি। Acha. There are also soft tissue tumor. What I have just mentioned, benign is the angiofibroma. Benign is the angiofibroma. Another one important malignant is the fibrosarcoma or rhabdomyosarcoma. Now, the nasopharyngeal carcinoma, the highest age standardized incident rate occurs in the southern China among the Cantonese population in the Guangdong province. In fact, in this region, NPC is frequently referred to as Guangdong tumor. Even immigrants from the South China, when they migrate to the USA, they also risk for developing the NPC. Other Southeast Asian races, including the Malays, Indonesians, Thais, Vietnamese, Filipino, and as well as Eskimos, in the Canada, Alaska, and Greenland, also noted for a high prevalence of the nasopharyngeal carcinoma. Sex distribution, this is more common in the men. Actually, I don't know, most of the cancer occur in the male. We the men are more exposed to develop carcinoma. I think it is better known by you all. Regarding the age, normally we say malignancy occurs in the old age. And there are some specific limited malignancy that can occur in the childhood. But there are few malignancies which can occur in the both ages. Same person, both ages. What we call bimodal age presentation. That is, one is the thyroid cancer, thyroid malignancy, and this nasopharyngeal carcinoma is also a bimodal age presentation. Incidence is around 50s, even less, 20s, 30s. Etiology. As we say, for all the malignancy, exact etiologies are known, but there are some factors. And in here, NPC is the result of a complex interplay of the genetic factors, early latent infection by the Epstein-Barr virus and its reactivation, and definitely exposures to environmental carcinogen. Now the genetic factors. The extremely high incidence among the southern Chinas and retained high incidence in the late generations of southern Chinese immigrants who settled in the areas of the USA, they have low incidence. Even 6 to 7% NPC occurs in familial cases, and there is also HLA halotypes association. Epstein-Barr virus infection I will discuss later on, and there are some environmental carcinogens.
childhood diet that contains an appreciable amount of salted fish, which contain volatile nitrosamines. Consumptions of other salted preserved food, such as vegetables, shrimp paste, was also found to be an independent risk factor. Pathology: morphologically, the tumor mass may fall between the two ends of a continuous spectrum. On the more common arm of the spectrum, it appears as a lobulated mass of varying size with well-defined borders and spread earlier through the lymphatics, and is frequently accompanied by the cervical lymphadenopathy. That is, one spectrum is the lobulated mass, which is spread through the lymphatics and commonly present with the cervical lymphadenopathy. On the other spectrum, it appears to be infiltrative with the indistinct border and more likely present with the locally advanced disease with the skull-based erosion. In here, lymph node is less. Histologically, WHO classification: type 1, type 2, type 3. Type 1 is a squamous cell, well differentiated, moderately differentiated, poorly differentiated. And the 2 and 3, non-keratizing, and 3 is the undifferentiated. Again, the 1978 WHO, it is revised the classification, grade 1 and grade 2. Grade 1 is the keratizing and grade 2 non-keratizing. The grade 2 tumor where the NPCD is endemic, and grade 2 tumor constitute more than 90% of all cases. It is mostly Epstein-Barr virus related, more aggressive, more radiosensitive. Tamane, grade 2 is more radiosensitive, and it also has a better prognosis than the grade 1. Now, clinical feature. Clinical feature, the commonest presentation is the neck swelling. It is about 75%. Initially unilateral, later on maybe bilateral. Nasal symptom. Nasal symptom is about 30%. In here, there is nasal discharge mixed with blood, even frank epistaxis, unilateral nasal obstruction, even hyposmia, anosmia. There is a pictorial presentation. This is the nasopharynx area. Nasopharynx, and this is the nasopharyngeal tumor, nasopharyngeal carcinoma, and there is most common is the neck presentation. Oral symptom. As we know, nasopharynx, malignancy there, we know our ear has 3 parts: external ear, middle ear, inner ear. If we think the middle ear, from the anterior wall of the middle ear, there is the extension of the Eustachian tube, E-tube, not the Facebook E-tube. This is the Eustachian tube, E-tube. This Eustachian tube opens on the nasopharynx, lateral aspect. So, if there is a lesion, mass or growth, gradually increase and compress or obstruct the opening of the Eustachian tube on its lateral side. Opening of the Eustachian tube, if it is blocked, then oral symptoms develop. Oral symptoms include the conductive type of hearing loss, tinnitus, otalgia,
retracted tympanic membrane are on otitis media with effusion. Another important point is the neurological symptom. It is about 20%. Headache. Headache হবে. Are the cranial nerve involvement? There may be cranial nerve involvement. Almost all cranial nerve can be involved. Cranial nerve 5 and 6 are the most commonly affected. In case of cavernous sinus involvement, then cranial nerve 3, 4, 5, 6 are involved. In case of parapharyngeal involvement, the last 4 cranial nerves can be involved. Honor syndromes can occur, and symptoms of local extension. Local extension includes trismus when there is the involvement of the pterygoid muscles, ophthalmologia, apoptosis, involvement of the orbit. Systemic metastasis can occur in the bone, lung, brain, liver, etc. In the early phase, there is involvement of the ear, oral septum, nose, oral septum and nasal septum. In advanced stage, that is lymph adenopathy. Trotter's triad. It includes conductive type of hearing loss due to the infiltration of the or obstruction of the eustachian tube, elevation and immobility of the homolateral subpalate due to the direct infiltration, pain in the affected side of the head due to the involvement of the fifth cranial nerve from the infiltratum via foramen lacerum. Pain also be felt in the ear, upper and lower jaw. Now diagnosis. Diagnosis is from taking the history, then clinical examination. Clinical examination, we can see the anterior anoscopy, posterior anoscopy, and we can also examine the nasopharynx by transoral retrograde nasopharyngoscopy, or even we can introduce through the nostril. There are some investigations. This is a picture of the nasopharynx showing the lesion of the nasopharyngeal carcinoma, and this is the right eustachian tube. Very important part is the biopsy of the nasopharynx lesion. Biopsy of the nasopharynx is the most important and first investigation. Other investigations, in particularly in atypical cases less than 5%, where the disease is submucosal or biopsy are negative, then we can do some additional investigation like serology. Serology is the detection of the immunoglobulin A, IgA antibody to the Epstein-Barr virus specific antigen. This is very much helpful. And I want to say, in Chinese population, especially in the southern China, they can do the screening procedure. There is a screening procedure with this antigen antibody. They use the high immunoglobulin A antiviral capsid antigen titer, IgA, anti-EA, early antigen titer. And definitely we can go for the neck node FNSC. I want to say there are some tendency for the general physicians or other people, medicine, whenever they see any neck node, they sometimes
send patient to ENT for neck node excision and biopsy. Neck node excision and biopsy. But I want to say we prefer FNAC for this type of thinking. FNAC can give us lot of information. Actually, biopsy is needed only specifically when FNAC tell us that this is a case of lymphoma. Then we go for biopsy to see it is whether hot skin and non-hot skin, what are the type. Otherwise, when we see FNAC say tuberculosis, we straightforward go for the anti-tuberculosis. When it is say metastatic squamous cell carcinoma, then we go for radiotherapy or operational treatment. So we prefer less neck node biopsy. Immunological staining, cytological smears from tissue biopsy or FNAC material can be stained for the presence of Epstein-Barr virus associated nuclear antigen and Epstein-Barr virus encoded RNAs. Imaging. Imaging is very important to see the extension of the disease. CT scan, MRI, sometimes snake ultrasonogram, and for the latest technology, PET and SPECT, positron emission tomography, single photon emission, computed tomography. These are also come into play. CT scan and MRI basically we do. CT scan and MRI. This is a picture of the CT scan. There is huge lesion, and there is a lesion in the nasopharynx. This is the lesion of MRI. This is the MRI. We can see the nasopharynx with huge mass. Staging T, M, like this. Just want to say tumor T1 is a confined nasopharynx. T2 extension of the soft tissue. T3 involves the bony structures and or paranasal signs. T4 intracranial extension or involvement of the cranial nerves, infratemporal fossa, hypopharynx, orbit, muscles of mastication. তাহলে T1 হচ্ছে confined to the nasopharynx. T2 tumor extends to the surrounding soft tissue. And T3 হচ্ছে involve the bony structure and or paranasal sinus, and T4 intracranial extensions and involvement of the cranial nerves. Lymph node N0, N1, N2, N হচ্ছে up to 6 centimeter, আর N2 হচ্ছে N2 হচ্ছে more than 6 centimeter. I'm sorry, N হচ্ছে 6 or less, basically up to 3, আর 2 হচ্ছে 3 to 6, 3 হচ্ছে more than 6. The 46 না, এটা ভুল, এটা হচ্ছে more than 6 হবে, more than 6 এটা. I'm sorry, this is not 46, 6 centimeter. M, distal metastasis 0 and presence M1. Now treatment plan. This is the head neck cancer. We solely depend with our radiotherapy friend. We just diagnose the case and we
properly refer these patients of nasopharyngeal carcinoma to you all. Then you give the treatment. Most radiotherapy. I don't want to say few more word of the radiotherapy because I think Swapon or you will highlight this treatment. Radiotherapy, mainly radiotherapy, some roles of also chemotherapy. Follow-up is important. A follow-up schedule is different according to the institution, according to the different hospital. So yes, we can think it about 2 monthly for the first year, 3 monthly for the second and third year, 6 monthly thereafter, 5 years up to 5 years, and lifelong. And actually we say prognosis is good. For prognosis, we actually mean for at least for the 5 years. But tumor, but malignancy should be follow up always, every year, lifelong. And prognosis, that depends upon some factors. 4 prognostic factors. 4 prognostic factors are old age, male, gender, cranial palsy, level and fixity of the neck nodes. As a whole, 5-year survival rate is the for the stage 1, 80 to 90%, stage 2, 70 to 80, stage 3, 40 to 60, and stage 4, only 20 to 40. In case of disseminated disease, stage 4C, survival is only counted by months. Thank you all. Thank you very much for patient sharing. Thank you, sir. Thank you, sir, for your very nice and informative presentation. Now, I would like to invite our assistant professor, Dr. Rukhsana Rabbani Dina, Department of Radiotherapy, to speak about the radiotherapy management of nasopharyngeal carcinoma. Dr. Dina. Yes, thank you. I am share my screen. আমার শেয়ার স্ক্রিনটা একটু অন করে দেন। শেয়ার করুন এখন। তনিমা দেখা যায়? হ্যাঁ হ্যাঁ দেখা যায় আপু। Thank you. I'd like to specially thank our guest speaker, Professor Dr. Rumi sir, for your very nice and elaborate presentation about nasopharyngeal carcinoma. Sir almost covered the pre-treatment portion of nasopharyngeal carcinoma and guideline of management of nasopharyngeal carcinoma. So nasopharynx, due to its location, radiation is the mainstay of management of nasopharyngeal carcinoma. It is a very radiosensitive and chemosensitive tumor and located in a critical area where many important structures are around the primary site of the nasopharynx, and it spread in all directions involving the most important structures. So surgery is very
risky, and usually not done for the management of nasopharyngeal carcinoma. And radiation and chemotherapy is the mainstay of treatment. The nasopharyngeal carcinoma is the one of the important site where the patient present with a metastatic neck node before any symptom from the primary site develop. So here we treat both the sides of the cervical lymph nodes from level 1 to level 5 and the primary site of the nasopharynx. Even patient present only with the neck node swelling, and when we search the primary, we found the primary site is the nasopharynx. So treatment guideline, in case of stage 1, only radiation treatment can be delivered to control the disease, but for the advanced stage from stage 2, 3, concurrent chemoradiation is the mainstay of treatment. The principle of radiation treatment is delivering the high dose precisely to the target and keep the normal tissue safe with the dose minimum. And in case of our 2D and 3D planning, we target the dose to be homogeneous within our target volume, that is from 95 to 107% of our target dose. But this principle is not applicable for IMRT. Here the picture showing the positioning of the patient during the treatment and simulation. The same position we applied during the planning simulation CT and also during the treatment, and these are the immobilization devices we are used, keeping the patient supine with neck in neck in extended position, and this immobilization device fix the patient. And in planning CT scan, we usually do a 3 millimeter CAT scan to identify the critical structure precisely during our contouring. For a long time, two-dimensional radiation treatment is the mainstay of management for nasopharyngeal carcinoma. In 2D plan, the principle of optimal field margin is large enough to prevent the regrowth of the tumor at the margin and limited enough to prevent the excessive irradiation of the normal structure so that we can get a good therapeutic window. An optimal dose distribution is very important to control the local disease, to prevent the tumor recurrence, and to prevent the long-term complications. This is the picture of a two-dimensional treatment plan that is used for a long time, even today also in our department. Here, this is the target volume, and the block area, it is the portion that we kept away from the radiation by applying the blocks. The large field that is to be treated in nasopharyngeal carcinoma is from the base of the skull up to the clavicle, so that we can cover the primary site in the nasopharynx and also the bilateral cervical lymph nodes. But as I have already told that it is a very radiosensitive and chemosensitive tumor, and even with two-dimensional radiation treatment, around 60 to 70% of the patient survive for more than 5 years. So when the patient survive for a long time, the late toxicities and quality of life become important consideration both for the clinicians and for the patients. So we move to more precise radiotherapy from two-dimensional to three-dimensional conformal techniques, and more importantly nowadays IMRT, that is the intensity modulated radiation therapy, is applied for this nasopharyngeal carcinoma, as we have to preserve the more important critical structure, that is the organ at risk surrounding our target volume. So we are doing the CT-based contouring and CT-based planning to save the critical structures, and we divide our target volumes into this term, that is the gross target volume or gross tumor volume, that is the primary tumor in the nasopharynx and the involved lymph nodes that we can see, we can palpate or we can see in the imaging. And all the imaging modalities, most importantly the CT and MR are used, and CT MR fusion also used to the target volumes in our
planning of radiation treatment. And আমাদের দুইজন আছে প্রফেসর আগেই বলে দিব 2 মিনিট করে বলবে according to রুবির আরেকটা opinion নিও so we as a whole what he wants to say তারপরে around 70 gray. So this is the question answer then দুইজন আছে প্রফেসর রুবির and the margin একটা মতামত নিব তারপরে to improve the dose distribution to our target volume. And for elective nodal irradiation, we define the PTV 59.4, that is around 60 gray, to control the high risk area. So we draw our contouring in volumes actually. This is the picture how we can draw our primary tumor GTV. We add the margin to set the CTV to control the microscopic spread of the disease, and PTV, the planning target volume. Some margin is also added to for the uncertainty of patient movement or the machine setup. So we can always keep the radiation dose to our target area. So after contouring these volumes, we refer this plan to our physicist, and they will plan ultimately how the beams are delivered to deliver this our target dose to the target volumes. So we use the CT and MR fusion usually to contour our volumes, even PET not randomly used or routinely used, but also we can use the PET fusion for improving our contouring. So these are the actually target volumes we draw. PTV1, this is a gross disease both in the primary site and in the involved lymph node, and high risk clinical disease we also draw this line, and these are also should be treated. And lastly, the elective nodal coverage, that is the both sided of the cervical lymph nodes from the retropharyngeal node up to the level 5, we have to treat both sides for elective dose distribution to prevent the recurrence. Nasopharynx, due to its location, it is closely related to many important structures that we draw as organ at risk. These are brainstem, spinal cord, optic nerve and optic chiasma, both parotids, lens and eyeball, temporal lobe, temporomandibular joint, mandible. So we have our dose constraint for these target organs, and we set the dose to our physicist, and they plan to give this dose distribution for IMRT plan. Here in PTV1, that is the gross disease, we deliver around 70 gray to control the local disease. And if we use the IMRT plan and we want to give the boost simultaneously, there is 3 volumes and in different dose fractionation, so that we can complete the total treatment within 33 fraction, including the primary tumor dose, elective nodal dose, and even boost. So there are 3 different dose distribution for PTV1, 33 fraction, but dose is 2.12 gray per fraction. In PTV2, we give 1.8 gray per fraction. So ultimately they receive the 60 gray, and PTV5, the elective nodal area, they receive the dose 54 gray, that is 1.63 gray per fraction. Late toxicities of radiation treatment, most importantly, is the xerostomia. It is almost all the patients suffer from xerostomia when we give the 2D or 3D radiation treatment. But in IMRT, we can spare our parotids, so a patient can cannot have these late toxicities. And other complications are carotid stenosis, brain necrosis, especially the temporal lobe, neuropathy, and hearing loss. And these are the dose constraint for our organ at risk. Dina, will you please show the earlier slide, early toxicity or early complication? Agar slide, sir. Miss Kuri, can you show me the previous slide? Immediate toxicity, Immediate, sir. আমি আসলে স্লাইডে দেই নাই। Usually patient suffers from mucositis,
Okay, yes, yes. From the second week onwards, all the patient develop the mucositis due to the Okay, yes. radiation acute toxicity. Okay, And thank you, the thank you. mucositis and skin change are most common acute toxicities. Yes, thank you. Next. So better precision is the time demanding, and all the new techniques are applied for especially nasopharyngeal carcinoma, especially IMRT is most commonly used, and other techniques are coming like proton beam therapy, heavy particle therapy, that carbon ion therapy, and even brachytherapy. Brachytherapy most commonly used for intracavitary boost and for recurrent disease. So this is all in very short about the radiation treatment, and we also add chemotherapy. Most commonly in the concurrent radiation therapy, during the radiation we use either weekly or 3 weekly, and even when the patient came to us with a large lymph nodes, we can also use induction chemotherapy. Actually, more commonly we start the induction chemotherapy with 2 or 3 agents, and after 2 to 3 cycles we move to concurrent chemoradiation. And in nasopharyngeal carcinoma, unlike other head neck malignancy, we also give adjuvant chemotherapy after radiation treatment to improve the better local control and distant metastasis. So thank you all for your patience hearing. Thank you. Thank you, Dr. Dina, for your very nice and informative presentation. Now it is the time for question answer session. If you have any question, you can write on the chat box, or you can ask to both the speakers. Sir, I think there is a question I have a question from Gautam, my resident. Yes, sir. Yes, sir. Which Gautam, imaging? Yes. Which imaging technique is more suitable? Superior here. Yes, yes. Superior. We have to think about the economical situation of our patient. So we initially give the CT scan. And I have to say, CT scan will image more about the bony structure. So the nasopharyngeal bony vault, cranial bony vault, these are more delineated beautifully. But we have also, sometimes you want to see the extension into the brain, and the tumor tissue itself is a soft tissue. So MRI will complement each other. So basically, in standard situation, CT scan as well as MRI is done, and as well as PET is also seen some centers. Thank you. Thank you, sir. Thank you, sir. Welcome. Thank you, sir. If participants, if you have any question, any other question, please write in the chat box, or you can ask both the speakers. Any other questions? So far, question is not coming. I want to say 1 or 2, 3 points. In our clinical examination, DLO, FCPS, MS examination, when there is a case of nasopharyngeal carcinoma, patient is presentation complete, treatment shuru hobe. Then I ask, what is the treatment? So basically, they say radiotherapy. Sometimes I ask them, can you tell me the difference of radiotherapy in case of carcinoma larynx and carcinoma nasopharynx? Actually, what I want to say, I may be wrong, but you can give me some guide. In the nasopharyngeal carcinoma, we have seen we are giving 4 to 6,000 rats, and in case of nasopharyngeal carcinoma, what I say, more dose, more than 6,000 or like this. I think our friend Shapon will say a few words. Professor Shapon. Okay, Rumi. Hey. 1 minute. আমি কি audible কি না? I'm audible. Yes, you're audible. স্যার, আপনি এখন মিউট হয়ে আছেন, স্বপন স্যার। আচ্ছা, শোনা যাচ্ছে? হ্যাঁ, জি স্যার। শুনতে পাচ্ছি আমরা। আচ্ছা, প্রফেসর রুমি, ফার্স্ট অফ অল থ্যাংক ইউ। সেকেন্ড হচ্ছে, আসলে ইস্যু হচ্ছে অ্যানাটমি। Yes. Anatomy of larynx, that is the target area for radiation, and anatomy of nasopharynx as well as lymph nodes. Very extension হচ্ছে huge.
Huge, So you yes. need to encompass whole 5 levels of cervical lymph node. Yes, yes. ওইটা একটা বড় এরিয়া অ্যানাটমিক্যালি ডিমার্কেটেড ফ্রম ল্যারিংস। আর ডোজের ব্যাপারে এট অ্যারাউন্ড 66 গ্রে, তোমার ভাষায় 6600 রেড, এই ওর এগুলো মানে ইকুয়াল শব্দ। আচ্ছা, ওই হ্যাঁ। ডোজ নিয়ে তফাৎ নাই, কিন্তু সাইজ অফ দ্য ফিল্ড ভ্যারিজ অ্যাবসলিউটলি। কারণ ল্যারিংসের ট্রু ভোকাল কর্ডে আমাদের 6 into 6 সেন্টিমিটার সাইজে ইউ ক্যান এনকাম্পাস হোল থিং, বিকজ এটার কোনো লিম্ফ্যাটিক্স নাই, স্প্রেড নাই। কিন্তু ন্যাজোফ্যারিংস এ হিউজ সাইজ অফ দ্য ফিল্ড, এবং এখানে টক্সিসিটি আমাদের দিনা বলতেছিল, ইমিডিয়েট টক্সিসিটি, লেট টক্সিসিটি, হিউজলি। ফিল্ড যত বড় হবে তত ডোজ বেশি, ডোজ বেশি যাবে, তত নরমাল টিস্যু ড্যামেজ বেশি হবে, এবং কনসিকুয়েন্সেস এরকম হবে। আমি মনে হয় ইএনটির কেউ থাকলে, স্পেশালি প্রফেসর রুমি সহ, একটু অ্যাড করতে পেরেছি। থ্যাংক ইউ। থ্যাংক ইউ, থ্যাংক ইউ। Thank you. আরেকটা কথা জানতে চাই, আই ওয়ান্ট টু ওয়ান মোর থিং, যে আমরা আমাদের উই আস্ক আওয়ার স্টুডেন্ট, ডু ইউ নো দ্য শিডিউল প্ল্যান অফ দ্য রেডিওথেরাপি? সো ফার উই সে দ্যাট 5 days radiotherapy given, 2 days are given for the rest to regenerate the other epithelial cells. Can you give me any hints about these things, Swapon or anyone? আমি How do আসলে you give the schedule of the radiotherapy? Definitely, it is those are divided into days. Usually 5 days continuous, then 2 days rest, like this. Can you say something about? আমি কমনটা বলি। কমনটা হচ্ছে Yes. এই চিকিৎসাটাকে বলা হয় ফ্র্যাকশনেটেড ডেলিভারেশন অফ রেডিয়েশন। এর মানে হচ্ছে, একটু রেডিও বায়োলজি বলে একটা শব্দ আছে, Yes, yes. সেখানে যদি একটু ঢুকি, আমাদের ক্যান্সার সেলকে লগারিদমিক্যালি কিল করতে হয়। এটা এমন না একটা অ্যাটমিক বোম নিক্ষেপ করে হিরোশিমা ধ্বংস, তাতে হিরোশিমার কোনো পপুলেশনই জীবিত নাই। আমাদের হচ্ছে হোস্ট মরে যাবে যদি ওই রকম বিগেস্ট ডোজ ওই পার্টিকুলার টিউমারে দিই। সো ইউ নিড টু প্রোটেক্ট ইউর হোস্ট অ্যাজ ওয়েল অ্যাজ কিল দ্য টিউমারাস সেলস। এই জন্য আমাদেরকে ফ্র্যাকশনেটেড, মানে এভরি উইকে 5টা ফ্র্যাকশনে রেডিয়েশন ডেলিভার করা হয়, 2 days রেস্ট দেওয়া হয়। নরমাল টিস্যু যেন রিজেনারেট করে হোস্টকে একটু ফিট রাখতে পারে। নেক্সট উইকে আবার আমরা ডোজ দিব, আবার 2 দিনের রেস্ট দিব। এটা হচ্ছে কমন ফর্মুলেশন এন্ড ডেলিভারেশন অফ রেডিয়েশন টু এনি কাইন্ড অফ পেশেন্ট। এগুলো টেকনোলজিক্যাল মানে উন্নত ভার্সন চলে আসতেছে, কিন্তু স্টিল ইট ইজ স্ট্যান্ডার্ড, এবং যেটা আমাদের সমস্ত ইনস্টিটিউটে এগুলো পালন করা হয়। আমার মনে হয় এইটাই জানতে চেয়েছিল। আই থিঙ্ক 5 days a week, এটা অলমোস্ট 1 থেকে 1.5 মাসের মতো লেগে যেতে পারে সব মিলিয়ে। আমরা বলি 5 to 6 weeks, অ্যাকচুয়ালি রেঞ্জ হয় 5 to 6 weeks, বাট প্রতি সপ্তাহে 2 দিন তুমি রেস্ট পেয়ে যাবে, মানে হোস্টকে রেস্ট দেওয়া হয়। Thank you, thank you, thank you. Thank you, sir. I can see that Dr. Omar has raised his hand. Dr. Omar, do you have any question? Dr. Omar? I have seen a question regarding the prognosis of the nasopharyngeal carcinoma. Yeah. It is from Mohammad Mahbubul Haq. Mahbubul Haq, probably from the ENT resident. The prognosis, the advanced, the stage for the prognosis. Stage 1, 70 to 80%. Stage 2, 60 to 80%. Stage 3, 40 to 60%. And stage 4, 20%. Sometimes when it is severely disseminated in the endothelium, counts on months. This is the prognosis. And usually the prognosis indicates actually up to the 5-year survival. Thank you. Dr. Omar, have you any question? Dr. Omar? Yes, sir. Have you any question? Yes, sir. I am Dr. Omar from Dhaka, Dhaka Medical College, resident of oncology. First of all, I would like to thank Professor Swapon sir, then Professor Rumi sir, and other Dina madam and Tony madam. Sir, my question is that you tell that there is a symptom of headache. I think it is a chronic headache. So many patients come to us that the symptoms with headache. How can we cooperate with that? That it is nasopharyngeal carcinoma,
related with the headache? Actually, headache is a diverse. It is a symptom. Is cause a lot of causes for the headache. Even simple sinusitis, rhinitis, nose problem, eye problem, there is headache, migraine, tumor in the brain, raised intracranial pressure, and even the nasopharyngeal carcinoma. nasopharyngeal carcinoma হেডেক হচ্ছে দুই তিনটা পয়েন্ট। নাম্বার ওয়ান হচ্ছে যখন আমার যদি ক্রেনিয়াল নার্ভসের ফিফথ ক্রেনিয়াল নার্ভের যদি টার্মিনাল যদি সাইডগুলো এক্সাইটেড হয় তখন হবে। when tumor extend into the cranium intracranium তখন হেডেক হবে। এটাই হচ্ছে কথা। তাহলে আমাকে পেশেন্টকে বলতে হবে I have to relate what is the type of the is it a migraine pain, is it a rhinosinusitis pain. I have to think it clinically and I have to give him painkiller accordingly. That's what I want to say. Thank you. Yes, sir. Thank you, sir. Sir, I have another question to Madam Dina. প্রফেসর স্বপন, প্রফেসর স্বপন বন্ধু, আমার একটা ঢাকা মেডিকেলে কিন্তু ওই আজকে হচ্ছে ওই যে মিটিং 10টার সময় মিটিং আছে, তো আমি একটা কাজ করে আমি হাঁটতে হাঁটতে আমি অনলাইনেই থাকবো। আমি তো এখন ডিপার্টমেন্টে বসে আছি, আমি হাঁটতে হাঁটতে যাব, আমি অনলাইনে থাকবো আর কি, অসুবিধা নাই। হ্যাঁ, বেটার হয় আমরা উইদিন 5 মিনিটস ক্লোজ করব। যদি তুমি 5 মিনিট দাও তাহলে আমাদের হয়ে যাবে। ঠিক আছে, ঠিক আছে, ওকে, 5 মিনিটস আমাদের। আমি মনে করি তনিমা গো হেড, তাহলে রুমি কিছু থাকবে। ওকে, ওমরের আর কোশ্চেন আছে? Yes, madam. I have another question to Madam Dina. That is, Madam told us that it is a highly radiosensitive and chemosensitive. So when we apply chemotherapy in that regards. আমাকে শোনা যাচ্ছে? হ্যাঁ হ্যাঁ, আমরা সাধারণত নাসোফ্যারিংস এর শুধুমাত্র স্টেজ 1 এর ক্ষেত্রে অনলি রেডিয়েশন only is enough, but for stage 2 and above we always use the chemotherapy along with radiation treatment, mostly in the concurrent radiation. And if there is a large lymph node, we can also start with induction chemotherapy with 2 or 3 agent combination, and after 2 to 3 cycles of neoadjuvant chemotherapy or induction chemotherapy, we go for concurrent chemoradiation. And even if there is bulky disease, we can also add adjuvant chemotherapy after concurrent chemoradiation. Okay, thank you, Dr. Dina. Now I think the question answer session is over. Now I would like to request our Associate Professor Dr. Rokibuddin Ahmed sir to say something in about this session in short. Please, Dr. Rokibuddin Ahmed sir. ভাইয়া আপনি আনমিউট করেন, রকিব ভাই। Hello, Dr. Rokibuddin Ahmed sir. Please unmute, sir. রকিব কি আছে প্লিজ? স্ক্রিনে? হ্যাঁ আছে স্যার। স্যার প্লিজ আনমিউট ইয়োরসেলফ স্যার। ওকে, কম্পিউটারের নিচে একটা মাইক্রোফোন দেওয়া আছে, ওকে টাচ করো। নিচে একটা মাইক্রোফোনের চিহ্ন, মাইকের চিহ্ন লাল হয়ে আছে, ওখানে টাচ করলে এটা আনমিউট হবে। স্যার আপনি মিউট হয়ে আছেন স্যার। মিউট তুমি মাইক্রোফোন। এই তোমার কি ল্যাপটপ না মোবাইল? মনে হচ্ছে ল্যাপটপ। ল্যাপটপের নিচে দেখো একটা মাইকের চিহ্ন, ওখানে টাচ করো, আনমিউট হয়ে যাবে। I think Dina, you should give another people to say some words. Okay. By this time. Sir, then we can. I would like to request Associate Professor Dr. Alia Shahnaz Madam to say something about this session. Then we will come back to Dr. Rokibuddin Ahmed sir. Thank you very much and very good morning. Morning. Sorry,
I am late because actually I didn't get any link and I have tried. আমি জানি না আমাকে লিংকটা কেন এত দেরি করে পাঠানো হয়েছে। যাই হোক, এটা মনে হয় কোনো কারণে হয়তো এটা মানে প্রবলেম হয়েছে ডিউ টু নেটওয়ার্ক, আই থিংক সো। আই এম ভেরি সরি যে প্রফেসর রুমির প্রেজেন্টেশনটা আমি দেখতে পারিনি। আই এম ভেরি ভেরি আনহ্যাপি ফর ইট। আমার খুব আমাদের ভাবি, আমাদের প্রিয় ভাবি, সরি সরি ভালো বলেন। সরি, আই এম এক্সট্রিমলি সরি, কারণ এটা আমার হাতে কিছু নাই। আচ্ছা, তো আমার খুবই খারাপ লেগেছে। যাই হোক, তবে আমি এটা জোগাড় করে নিব। আর আমাদের দিনা যেটা বলেছে, আই এম ভেরি হ্যাপি, কারণ ও খুব ভালো বলে। আমি বাংলাতেই বলছি। সো বেসিক্যালি যেটা সেটা হচ্ছে যে ডিনার প্রেজেন্টেশন ইজ আপ টু দ্য মার্ক। আমরা মোটামুটি যেভাবে কাজ করি সেটা সম্বন্ধেও বলেছে। তবে এটা ছাড়াও আমাদের আরো কিছু কাজ আমরা করে থাকি, যেমন আমরা 3D CRT এর সাথে IMRT এর সাথে আরেকটা জিনিস করি, সেটাকে VMAT বলে। VMAT মানে হচ্ছে IMRT এর মতোই প্ল্যানিংটা হবে, কিন্তু IMRT তে যেটা হয় সেটা হচ্ছে প্রায় 20 মিনিট ধরে ট্রিটমেন্টটা দিতে হয়। এই ক্ষেত্রে আমাদের ট্রিটমেন্টটা যেটা সেটা হচ্ছে 1 to 2 মিনিটের মধ্যে আমাদের ট্রিটমেন্টটা কমপ্লিট হয়ে যায় এবং সেভ করা যায় সব অর্গান গুলাকে। আর এখানে আরো কিছু জিনিস করার দরকার ছিল আমাদের সিটিভি বা পিটিভিতে। আমরা ফোরামিনা গুলাকে কভার করি, কারণ ফোরামিনা গুলা থেকে আসলে নার্ভ গুলা বের হয়। আপনারা সবাই জানেন যে সেটা হচ্ছে যে এই নার্ভ যেগুলো নাসোফ্যারিঞ্জিয়াল কার্সিনোমাতে নার্ভের ইনভলভমেন্টের ইম্পর্টেন্স আছে, এবং সেই জন্য আমরা যেটা করি সেটা ENT স্পেশালিস্টদেরও যারা, ওরাও কিন্তু নিউরোলজিক্যাল এক্সামিনেশন গুলাও কিন্তু আপনারা অনেক বেশি করেন। সো এই জিনিসগুলো মাথায় রাখতে হয় এবং সেগুলো রেখে আমাদেরকে এটা ইনভলভমেন্ট যেগুলো হয় সেই নার্ভ গুলার সম্বন্ধে, সেই নার্ভের রুট গুলা ধরে আমাদেরকে রেডিয়েশনটা দিতে হয়। সো ইট শুড বি ইনক্লুডেড দেয়ার। আর আরেকটা প্রশ্ন সম্বন্ধে আমি একটু উত্তরটা দিতে চাচ্ছি, সেটা হলো যে ল্যারিঞ্জিয়াল কার্সিনোমার সাথে নাসোফ্যারিঞ্জিয়াল কার্সিনোমার যে ডোজের কথা একটা এসেছিল। তো সেটা হচ্ছে যে আমরা এটা যদি আমরা ল্যারিঞ্জিয়াল কার্সিনোমাতে আমরা যদি সার্জারি করে থাকি, পোস্ট অপারেটিভ কেসে যদি আমার মার্জিন পজিটিভ হয় অথবা লিম্বোডে এক্সট্রা ক্যাপসুলার এক্সটেনশন থাকে, তাহলে সেই ক্ষেত্রে কনকারেন্ট কেমো রেডিয়েশন দেওয়ার একটা নিয়ম। আর সেই ক্ষেত্রে ডোজটা হবে আমার 66 ডে। কিন্তু যদি আমার অপারেশনের পরে যদি দেখা যায় অন্য কোনো কারণে আমাকে রেডিয়েশন দিতে হচ্ছে, যেমন লিম্ফোভাস্কুলার ইনভেশন, পেরিনিউরাল ইনভেশনস এন্ড আদার্স, তাহলে সেই ক্ষেত্রে 60 ডে ইজ এনাফ। আর এটা হচ্ছে ল্যারিঞ্জিয়াল ক্যান্সার এটার ক্ষেত্রে। আর ল্যারিঞ্জিয়াল ক্যান্সারে যদি আমরা দেখা যায় অ্যাডভান্স স্টেজ হয়ে যায়, we can go up to 70 gray. We can go up to 70 gray, providing আমার যে আদার স্ট্রাকচারস গুলোকে আমি যদি সেভ করতে পারি, সেটা 3D হোক। এবং IMRT তে একটা আলাদা টেকনিক আছে, দ্যাট ইজ কল্ড SIB, সেটা নাসোফ্যারিংসেও আছে, SIB টেকনিক বলা হয়। এই SIB টেকনিকে কিন্তু আসলে আমরা 70 গ্রে পর্যন্ত ইজিলি যেতে পারি। সো এখানে আমাদের খুব বেশি চেঞ্জ হয় না, এক্সেপ্ট নাসোফ্যারিংসে আমরা সার্জারি করতে পারি না দেখে আমাদের ওখানে ডোজটা আমরা যেটা সেটা হচ্ছে 60 বা 66 গ্রে, এটা সার্জারির পরে ল্যারিংসে দেওয়া হয়। আদারওয়াইজ অ্যাডভান্স স্টেজে বা নাসোফ্যারিংসের কেসে ওইখানে একই রকমই 70 গ্রে দেওয়া হয়। আর যেটা বলা হচ্ছিল যে 2 ডে আমরা কেন অফ রাখছি, সেটা আমাদের অনারেবল যে হেড অফ দ্য ডিপার্টমেন্ট আছেন স্বপনদা, ওনার কথার সাথে আমি এগ্রি করছি একই কথা। সেটা হলো যে আসলেও এটা আমাদের বেসিক্যালি 5 hours, দ্যাট ইজ ইট ইজ দ্য অ্যাডভান্টেজ অফ ফ্র্যাকশনেশন। যে কারণে আমরা এটা দিয়ে থাকি সেটা হলো যে আমার যে নর্মাল টিস্যু যেগুলো আছে, টু সেভ দ্য নর্মাল টিস্যুস, নর্মাল টিস্যু গুলাকে সেভ করার জন্য আমরা এটা করি, যাতে নর্মাল টিস্যু গুলো রিজেনারেট করতে পারে। কারণ রেডিয়েশনের সাথে সাথে নর্মাল টিস্যু গুলোও কিন্তু এফেক্টেড হয়। সো রিজেনারেট করতে পারে, এগুলোকে রিঅক্সিজেনেশন করার জন্য, টিউমার সেল গুলাকেও রিঅক্সিজেনেশন করার জন্য, কারণ অক্সিজেন যদি পায় তখন টিউমার সেল গুলা কিন্তু তারা আবার রেডিয়েশন ভালো কাজ করে। সো দিজ আর দ্য ফ্যাক্টরস যে কারণে আমাদের 2 days এটাই হয় করা যায়। আর অ্যাডজুভেন্ট কেমোথেরাপি বলে একটা কথা আছে নাসোফ্যারিংস এর ক্ষেত্রে। নাসোফ্যারিংস এর ক্ষেত্রে যেটা সেটা হচ্ছে এখন রিসেন্টলি যেটা বলা হয়, নিউ অ্যাডজুভেন্টের তুলনায় অ্যাডজুভেন্ট কেমোথেরাপি বেশি এটা এখন প্রেফার করা হয়। অর্থাৎ কনকারেন্ট কেমো রেডিয়েশনটা আমি আগে দিব, দেওয়ার পরে ইফ দেয়ার ইজ এনি রেসিডুয়াল দেন ইউ গো ফর অ্যাডজুভেন্ট কেমোথেরাপি। এবং সেই ক্ষেত্রে এইটাও এখন রিসেন্ট আপডেটেড নলেজ। তো সো থ্যাংক ইউ ভেরি মাচ। আমি আবার খুব দুঃখ প্রকাশ করছি, আমি রুমি ভাইয়ের এটা দেখতে পাইনি, কিন্তু আমি এটা অবশ্যই দেখে নিব।
আমার এটা খুবই ইচ্ছা ছিল। আমি আমি মানে আমি নিজেও খুব কষ্ট পাচ্ছি যে আমি এটা কেন দেখতে পেলাম না। যাই হোক, আমার মনে হয় যারা এটা যেই যারা এটা ডিল করছেন, যেই কোম্পানি, তাদেরকে একটু কাইন্ডলি বলবো, একটু আমার মনে হয় অন্তত 1 দিন বা 2 দিন আগে, অন্তত 1 দিন আগেও যদি আপনারা পাঠান, তাইলেও কিন্তু এই সমস্যাটা মনে হয় না। তো থ্যাংক ইউ এভরিবডি। আর আমাদের আমার ধারণা আমাদের যে রেসিডেন্ট যারা ছিলেন, রেসিডেন্ট যারা আছেন বা এফসিপি স্টুডেন্ট যারা আছে, তাদের ক্ষেত্রে এটা খুবই কার্যকর হয়েছে। কারণ হচ্ছে যে এই কোভিড সিচুয়েশনে আমরা কাউকেই কোনো ডিপার্টমেন্টের প্লেসমেন্টের জন্য পাঠাতে পারি না, বরং স্যাররাই আমাদের কাছে এসেছেন অন্য ডিপার্টমেন্টের আমাদের জ্ঞানদান করতে। সো উই আর এক্সট্রিমলি গ্রেটফুল টু স্যার। কারণ হচ্ছে যে এই ওনার ব্যস্ততা সময়ের মধ্যেও আপনি যে সময় দিয়েছেন, এটাতে আই এম ভেরি হ্যাপি। এবং এর সাথে সাথে আমাদের প্রফেসর স্বপন গঙ্গোপাধ্যায়কেও আমি অবশ্যই কংগ্রাচুলেট করবো এরকম একটা ওয়েবিনারের জন্য, যেখানে আমরা অনেক কিছুই জানতে পেরেছি। থ্যাংক ইউ। Thank you, madam. Thank you for your comments. I think Dr. Rokibuddin Ahmed, due to net problem, we cannot connect with sir, Dr. Rokib sir. So now I request Professor Rumi sir to say something about this session, sir. Sir, Professor Rumi sir. Thank you, Tanima. I want to just few words. Always there is challenge for treatment of the malignancies, everything. Basically, in our situation, we say in our situation, we go for radiotherapy as well as concurrent chemotherapy. But we have seen in Chinese area, they are now doing some nasopharyngectomy, surgical procedure, nasopharyngectomy. Okay, fine. I really appreciate and must congratulate Professor Shapon, my friend, and his whole team for arranging such a beautiful ECME. And I'll always be with you anytime, anywhere. And inshallah, in future, we ENT will similarly arrange ECME, and we will invite you. Our cooperation, our friendship, our bondage will continue as long as before. Thank you very much. Thank you for giving me the opportunity. Thank you all. Thank you again, sir. Thank you for giving us your valuable time. Now I request our head of the department and chairperson of this session, Professor Dr. Shapon Kumar Bandyopadhyay sir, to say something and conclude the session. Before going to Dr. Shapon sir, I want to say that there is an Asian webinar on challenges in the management of oral cancer today at 3:30 p.m. and link is given in the our group Facebook group of our department. I request everybody to please click on the link and join at 3:30 p.m. Now I request Professor Dr. Shapon I simply request anyone will give me the link in my messenger. Thank you very much. Okay, sir. I will send it to your messenger. I also request, because I also request in link in my mail or in my SMS, because I don't have any Facebook. Okay, ma'am. So I request Dr. Shapon Bandyopadhyay sir to say something and conclude the session. Thank you, Tanima. First of all, how to appreciate the gentle friend, Professor Rumi. I am thinking regarding my school age. I think Professor Rumi always stood first, because the first ranking student always raising their hands in their early days. Any question, the finger is ready to raise. Why I am telling? Because when I asked Professor Rumi to deliver a lecture on nasopharyngeal carcinoma, instantly he said yes. So he was the first boy, he is the first boy, and he is, I think, the first grandfather in today's occasion. Salute and heartful felicitation to Professor Rumi towards your team, as I knew that you are the person whom I will be asking, and he will be ready to say yes. So that is the attitude most important for us to learn from our senior people. We have our students, we have our junior colleagues. I think they will be learning the spirit from you. One thing to be added to your whole presentation, to the presentation of Dr. Dina and Professor Rumi. One thing, in head neck oncology, if the age goes beyond 50, we think about the secondary neck node other than NPC. But NPC presents in an earlier age,
This is a #1 demarcation in head neck malignancy. Another one, if we are going for staging information, frequently we forget about chest X-ray. But if you suspect about NPC, do not forget about chest X-ray, because it is the only malignancy in head neck area which may come down. Come down means it may goes to the pulmonary system. This is for, I think everybody knows it, but there are some beautiful students, young people, you do not forget it. And regarding N staging, that is more than 6 centimeter, yes, 3 to 6, more than 6, that will not match with the nodal staging of the other head neck cancer. That will be most important when Professor Rumi will be asking. He will be asking the laryngeal supraglottic neck node and NPC neck node. It will be absolutely different for the students. It will be, I think they should be remembering, because these are the only things you can see and take history. And on the basis of that, you can guess if you are a good clinician. I think ENT department under the leadership of Professor Rumi will be becoming more brighter. Our deliberation of radiotherapy as well as other things will be enhanced by suggestion from our neighbors like ENT and head neck surgery. Rumi is busy. I think the declaration on 3:30 p.m. you will get it soon. And towards Dr. Alia Shahnaz, Professor Rumi is a bit away from the department, but Alia Shahnaz, you must have some connection with Dr. Dina, so that communication always is a two-way ticket. I always say it is a two-way ticket. I am telling you, you may not hear me, but if you try to hear me, I will be making my voice louder so that you will be able to hear. And on the other hand, I will be capable to learn about that. You could not hear that. So this is a two-way communication. We do not want to miss anything, especially you, because I think your supplementation to the deliberation was an excellent one, especially for our students. With those few words, our dashing assistant Professor Tony Modikari, she nicely conducted the session. I am very grateful to you, Dr. Tony Modikari. Our students, you, sir. Guests from ENT, our heartful thanks towards you. We will be very soon together. I think if Corona will be over, I will be inviting you to a student so that we can be talking, sharing, and eating something. Yes. We miss the eating. I want it, and I can make it so easily. I will be talking over phone with Professor Rumi. If he will kindly giving me his consent, I am ready to serve you, to beside you, to be together. Thank you again. Thank you so much. Thank you, sir. At least